Khoom ntau tiag tiag li na. Tsis pom ntsej muag li, paj nkaus xwb. Ntxawm Txos nyob nrog Ntxawm Txos sawv tom no. Tsuas tsuas kuv thaij tej duab tso, neb mam li tshem cov paj. Pom tag nrho. Yuav ib yam kiag xwb los lawm. Nej sawv daws mus nrog nws thaij ib thaj duab ua ke na. Pab khawm nws cov paj kom nws ho tau tes. Rov qab mus faib rau nws. Faib. Faib kiag qhov no pem xwb. Lawm qhov ntoo zoo no pem. Ua yuav kom pom qhab nab xwm xam xaj sav. Sawv kiag ib leej no na, sawv kiag ib leej no. Ces muab npe pawg kaj rau nws, npe pawg kaj rau nws tuav. Koj tuav, koj cov, tsis, koj tuav thiaj li, ces muab lub xoos no rau lawv tuav los lawm. Muab lub xoos rau ib tug tuav. Los sawv lias pem, sawv lias pem. Sawv lias ne. Nrog nws thaij ib thaj duab ua ke saib, yuav txog txij, yuav kawm tiav no tsis txog txij 4 xyoo 5 xyoo. Txog, txav tom ntej no, koj tsis zaum, koj tsis zaum, koj sawv. Nyob tom ntej tom no pom qhab nab xwm xaj saud. Ib nyuag los pom nej qhab nab saud. Yuav ib daim xwb. Los txav tom ntej no. Txav tom ntej tom no thiaj pom saud, thiaj pom mus rau pem daim paib pem. Nyob tom ntej tom no. Txav tom ntej no kom pom qhab nab saud. Niam ntawd tuaj tsis lab. Zoo siab nrog. Zoo siab. No thiab. Los sawv ntawm koj. Sawv ntawm koj, sawv ntawm koj. Tso, tso leej niam. Peb pab kaj na, nyob rau qhab nab xwm xam xaj na, cov no yog cov khu na, khu a cas na. Pib xej tshaj plaws ces yog tib tug no xwb na, hnub no peb tuaj koom tib tug txiv ntxawm no xwb nkaus na. Yog ib tug mas yeej keej na, thiab tsis tas li os tseem kawm tas nyob rau qhab nab xwm xam xaj no na, ces yog qhab nab xwm xaj ces yog cov kawm ua khu a cas na, ces npaj yuav mus nrhiav hauj lwm ua mus ua a cas ntawd na. Koj thaij, thaij yub yig no thaij kom pom yom, pom nej. Vauv xwb los? Vauv los yog niam tais ib tug los nrog thaij ho, vauv nej zoo siab ho. Koj ib nyuag los nrog kom pom saum nws qhab nab nram saud. Koj rov ntsug thiaj li laib, koj rov ntsug thiaj laib. Lub koob ko koj rov saum ntsug thiaj li laib os.